Hello, hello ma. Okay. Igama lami ndingi-Athi ma. Ndingi-Athi igama lami. Kusedora apha, kusesibhedlele apha ma. Ma ndinengxaki man. Abantu bahle nje bathi ndiyagula. Qhaweleke ndisenza into naxa ndithetha bathi ndiyaphambana. Bathi ndinesifo sophambana. Ngoba ndicela ubuza uba kungakwazeka mama uba mhlawumbi ndizibhukishe ma ndiseDark ngokuhlala mama, ndiseDark. Ndihlala kwezinye indawo. Ngakomnye umjondolo phaa eDark. Ndicela ubuza mama, kuyakwazeka uba mhlawumbi umntu azibhukishe ngokwakhe mhlawumbi xa ephambana uba laa nto yoba kuthiwa noba ndenza ntoni ndiyagula nakooFacebook kuthiwa ndiyaphambana, ndizama ubhala iposti kuthiwa ndiyaphambana. Umntu uyakwazeka uba mama mhlawumbi aziadmithe ngokwakhe mhlawumbi esibhedlele. Funeka ndiqale ndifilishe ifomu. Yinto engenamsebenzi leyo mama. Ndingi-Athi igama lam. Ingakwazeka mama uba mhlawumbi ndizibhukishe over the phone uba abantu andazi ma. Abantu bathi ndiyaphambana ma noba ndenza ntoni kuthiwa ndiphilanga. Akho nto ndiyivayo, andibikwahlaba ma. Akho nto ndiyivayo ebuhlungu qha into endisokolisayo yinto yoba abantu bathi ngelithi ixesha mhlawumbi ndiyathetha then bahleke. Ndiyi-comedian mama qha andiyazi uba ke ngoku abantu badla ngothi ndiyaphambana uba. Ke tana ma. Ndiyazi nam mama into ndithi. Okay ma, uzawubuyela kum. Okay mama. Awuzuthetha inambari yam mhlawumbi? Ayizudingeka. Alright ma, kulungile. Ubuyele kum ke ma. So I mustn't call you, you'll call me. Okay. Ndiyazi.